Ka Khasi Author Society Sinat Nongstoin haringkat kejingis nok tilang bat ka Khasi Department jong ka Nongstoin College kalap nong ya kalimpong ya emerging tip halor ka pang Thomas Jones bat usinyang jong u sya ka imlang ka salang jong Khasi. Haswa kate kejingelang menyemerjimut layo asyam pelong ya kejingelang rakhi ya kesengi jong Thomas Jones ubalatip kumukpa kidak alfabet Khasi hapo ka hall jong ka Nongstoin College hagaba UMLA ka Nongstoin uba Macmillan Besar ulalong kumukongsan. Kiwei kibaidon lang hakate kejing rakhi ya kani kesengi kikenthup ya ufada nong lang upa EPs EM kahima Nongstoin ubadeiru President ka Khasi Author Society Sinat Nongstoin Dr. KD Ramset Vice President ka Khasi Author Society bat kiwei ha kejing lang yamir jingtim lawan ru ban ajing kran da ki riu shampang bakan thop ya u Dr. Compare Power but u Reverend AI Kharshi yang kibadai ki dekhot jong ka Khasi Author Society sengkme hakaba lawan menya simbandalang da ki khana school bat college na kathan Nongstoin kisang balang bat kiwei kani ka subject meta ka singi kalong ba badia kren ya ka jing no sinyang jong Thomas John ha ka thok kata jong ka jai Khasi lari kain nadu apa atri jong rai Jun jom senam ka pas pak sapuai kala da pis pak kapuai senam adu menta ka thok kata Khasi jongi ban ka kwa bani tu pi ba syapang Thomas John ngari wei ba smart ha ban wat bnia ban le resort min swang apa kat apa ban draft ya ka action rule juga himalang ren Nongstoin ba ki wepat kata ka jingwat bnia jong ala sai ki priang em kita ki start ki jahat ki doktor ambil doktor kot ki doktor ya ka kalau qualify dia am ka di jing tho jadi bangi pakat pakata ka jing perkhe jong i kam sim la le no ei bar kam sim la se ei kita kipo bari pej hadu ulat juga jelawai ke jeng benjo nggak akan mau tapi dia pulih ke history juga sigi ong ba siapa nggak kendau Thomas John usapai kemat haka soka pareng tu kepo nak kenapa boleh ya kadus tu jong Khasi uang pun lebih dep uya sela uya lam bagi pai pak Khasi uang bang ngimdei ban siu kajna ya ka kendau saka soka mong baru dong saya ka kentin uang ba there is no land revenue in the Khasis. Kita boleh kekot juga diliu thok entai ba don kajna ya ka kendau hagari Khasi ke jungi ni kan semang ka ktien banong ba kasok soka miglas sa sisin pat baga sim ya kisin jam ban ong ya kasok India bakadri kepo ban nga ong ipi kani kasoka jungi mentah bi kwa ban pen ida kakam Mdei ban shuya sai tang haleng bagi lat pathai kubo ki social media gini kitai lani ki pen media rai ngi kwa ban pen ida kakam sipun ki jing sakam tho leng bagi social media ya ka eka bangi ngile tamba uba khambun upej be ya kakam ban ngau ngi pi ngasakan mau ya ledi kawai ka kentin ka ba mentangi dang yele ya kata ka kentin kabangi kadi ban yo jaka hakakot ain ka kentin Khasi kabangi don kam hadu kata no balai nama ba ya ka kentin Khasi empat itu empat la ban yele IPS da ka kentin Khasi la ha ban yele da ka kentin Hindi da ki wepat kentin bala itu da ka soka India kawai ka kentin ka peron kam tam ngidang ikan man ka po ngom ba kat ba ampala ka kentin Khasi ngom ba teng kini Norway ke sub bahkan English bang ba pending approval by the government ngi Khasi ngi siong tak kentin kat bahkan ni kam kadang sa hapok gijing besar joka soka India bani thu noi kentin Khasi kat badon gilat kilenti baya ki kentin gibron kam tam haki hima ngin penrung no haka codification kabakala dei kajing itu joka ai ka kentin dulir bangi panon kamman ka po empat yo jaka haga thup jung ka kod ai dale je po sub registration hang tai DC office ga tulir bi atho ya dia ti kendo hapreng ua bar ubi kidang ong kata ktin Norway Hindi gong bangana mati bahai min Hindi kiong bagani jung pirang dei ka kacha dokumen gong ngaptip kamu de yugum ta tengak wa manong ba
Hagari ke jing perkhe kawai ke committee ke badan poka so kami gila ka baula usne mahja apa ki non notify na pren ki politician ki badan ta ka committee expert committee jo ke so kami gila ka pakan thup ye kalau department dis council of department bagi wei ngadai wei yang ta laon bahagi kita kipor jong Reverend Thomas Jones but kiway de ki missionary kini kipakasi jongi kimwa satia ban pa sekolah jong kikun kumban ongno kadang-kadang kata ka jingtien kadang-kadang kata ka jing satu diet lese ban penlong iki pada ki pa sekolah yang lagi jong kikun lese kin penlong iki kumori kumno kawan rak pemban ke jingma kawan rak pemban ka jing kala dur kumne kumtai te kumta kitien ban pak sekolah lagi jong kikun new missionary bakrau ula pensotu katla kadiai ba dan kam ke jing nang jing start dan kam ke puli putih dan kam balik school andrei shen sistem bah lai setang hak itu hi ki benta bau sa hama mulu nang saulia itu ulala kenet le se ban pensutu elekini pa naga benta ban pa school le jong ki khul la ong mala gonru ki missionary na badai ki missionary ba ai jingmut yau Thomas Jones but ong nahi kai ne bu school yang kasih nama kimpat daya per bagi taki sri kita ngau ngau kata tawat nonton siap ke por jengki pat poi kata ke por jengki kat pat kot kata ke jing sampang jengki panlik puli te habadang kini dijing te umpja triang Thomas Jones ulaya ini kelam jingken randin hadu bau penik sendan ke kot ke air kerteng ke kot pulih kasih abi